Donc, très content d'accueillir Pauline, David et Francesco. On se connaît depuis pas mal de temps. Les Bains des Paquis, donc, ont la chance maintenant de participer à quelque chose vraiment de très intéressant à trois. C'est pas tous les jours qu'il y a trois intervenants. Pauline, donc, est traductrice dans les organisations internationales, mais elle a écrit 3 romans et un récit et un album de jeunesse. Comment j'ai rencontré le Minotaure. Son dernier roman, Une Ascension, a été publié l'année dernière, en août 2023, aux éditions Slatkin. Venez. David Ruzicka, poète, romancier, architecte, il écrit de la poésie et des romans d'anticipation et il a notamment publié Personne en 2003 et Celui qui n'en était pas un en 2019. Vous trouverez, je ne sais pas s'ils sont tous là, mais en tout cas, ceux qui sont intéressés pourront venir en acheter après la performance. Et puis, mon ami Francesco, avec qui on a fait des performances mémorables, notamment ici, qui est virtuose, professeur au Conservatoire de musique de Genève, a reçu plein de prix, voyage dans le monde entier. Enfin, c'est un bonheur de t'entendre et de jouer avec toi. Voilà, on démarre, on y va tranquillement. Et à tout à l'heure, je vous rappelle qu'il y a un apéro à la fin, donc offert par les Bains des Paquis, que vous retrouverez donc à la buvette de l'autre côté. Mais je crois que vous êtes tous au courant. À tout à l'heure. Merci, Blaise.
Cher Théous, hier j'ai senti une main dans mon dos. Était-ce toi? Une main qui se posait. Pas une caresse, plutôt un contact chaud, une irradiation, à un moment où j'avais besoin de réconfort. Plus tard, en écossant les fèves au jardin, un insecte est sorti de la verdure et m'a scruté longuement. Était-ce toi? La vie coule. Les jours de canicule ont plaqué un voile de sueur sur les corps. La chaleur est-elle déjà implacable à Barcelone? D'ailleurs, y es-tu vraiment? Belle Ada, je t'imagine toujours belle. Il importe peu que tes traits soient moins réguliers, qu'ils s'altèrent ou se brouillent au fil du temps. Oui, c'était ma main, et en même temps ce n'était pas ma main. J'ai aimé me faire insecte, endosser une carapace oblongue et vernie, battre des élytres, explorer la terre et les feuillages. J'ai aimé ton potager urbain. Je suis à Barcelone, oui, mais je suis ailleurs aussi, un peu partout. C'est imprécis. Tu sais bien, les mots sont imprécis. Théous. Cher Théous, au moment où je t'écris, une mésange picore des miettes sur la terrasse, mon programme informatique rame et fait vrombir mon laptop, le vernis à ongles durcit aux extrémités de mes pieds. À la radio, Bernard Lavilliers récite un poème de Sandrars, « Quand tu aimes, il faut partir ». Au moment où je t'écris, je voudrais être une femme déterminée, regard clair, gestes amples et longues jambes. Je travaille distraitement. Les poils de mes bras dansotent dans le courant d'air qui traverse la cuisine. Le plancher craque et un enfant hurle dans la rue. Le Mont Blanc est immobile. La bouilloire crachote une vapeur chaude. Mon cœur bat. Mes paupières suivent les mouvements de mes globes oculaires. Mes doigts tracent des mots. Une sensation neuve monte en moi. Je suis un vase aux cheveux blancs, bruns. Une vasque cuivrée au nez pointu. Je suis un réceptacle. Et aujourd'hui, ce qui monte en moi est transparent et précieux. Demain, ce sera peut-être une pâte visqueuse et putride. Mais aujourd'hui, je savoure cette eau délicate. Confusément, je crois sentir qu'une femme a fait irruption dans ta vie. Parle-moi d'elle, Ada. Chère Ada, tu es drôle. Jamais tu n'auras de longues jambes. Tu as senti juste. À Barcelone, une femme s'est approchée de moi. Elle est simple, énergique, j'aime sa voix rauque et son corps. Avec elle, je suis dans la légèreté. Je n'ose pas évoquer ton spectre. Je crois que, dans un bruissement d'ailes, elle s'envolerait. Ce qui nous lie, toi et moi, est hors du temps. Je repense parfois à tes robes vintage sur ton corps doré. La trace de tes baisers reste. Laisse-moi vivre autre chose dans cette ville étourdissante. Théous. Théous, mon seigneur du désert, mon aimé aux mille noms. Nos élans trouvent leur chemin, nourrissent notre absence-présence magique, ce secret que nul ne perçoit à part nous. Tu n'as jamais été à moi comme je n'ai jamais été à toi. Nul n'appartient à personne. Comme la fougère tendre, nous poussons nos tiges comme nous le pouvons. Nous déployons nos branches feuillues et invisibles dans les sous-bois, autour des arbres et des souches. À notre manière, nous nous chérissons. Comment oublier nos discussions endiablées? Comment oublier ton souffle?
la chaleur de tes doigts qui caressent l'intérieur de mes poignets, tes lunettes que tu enlèves avec précipitation, révélant ton regard soudain vulnérable. Ferme les yeux, je suis là. Je pose ma main sur ta cuisse nue, tous ces petits poils qui se hérissent. Je vais et je viens, c'est ma main, juste ma main qui joue avec le duvet fin. Mes doigts descendent, ils explorent. Je sais d'où tu viens. Tu ne me le diras pas, mais je sais d'où tu viens. Je ne sais pas où tu vas. Et tu ne le sais pas toi-même, mais je sais d'où tu viens. Clos tes paupières. Sens la chaleur de mon corps près de toi. Sais-tu où je poserai mes lèvres? Le sais-tu? J'approcherai ma bouche doucement. Tu sentiras mon souffle. Mais tandis que j'approche mes lèvres, tu ne sauras pas où. Jusqu'au dernier moment, tu ne sauras pas quelle partie de ton corps ma bouche embrassera. Peut-être que ce sera ton nombril, le creux de ton coude, peut-être ta nuque, le lobe de ton oreille, ou ton sexe émouvant. Ferme les yeux, je suis près de toi. Surtout ne bouge pas. Mes mains se posent sur ton visage. Du bout de l'index, je caresse tes paupières, ton cou, tes salières. Je sais, tu es ailleurs avec une autre, aux voyelles espagnoles. Ada. Sensuelle Ada, tu sais m'envoûter. Tu sais m'attirer à toi, toujours. La lecture de ta dernière lettre m'a embrasé. Bien sûr, tu me harponnes quand ta vie t'abrasse trop vif, quand la solitude enfonce ses crocs trop profonds. Je suis un vieux Sioux, je reconnais tes signaux de fumée. Je sais tes inquiétudes et tes troubles, je sais ton besoin sans fond d'être rassuré. Tu as maintenant l'occasion de creuser ta galerie, la tienne. Tu ne m'en dis rien, mais je le sais, tu es face à toi-même, sans amant, sans amour. Saisis cette chance. Je suis à Paris pour quelques jours, j'arpente la ville et je vois quelques femmes qui te ressemblent. Pas beaucoup, mais il y en a. Je vois ce qui les fait tanguer. Le regard d'un homme, les pleurs d'un enfant. Défais-toi de cette porosité. Le monde enfle et se rétracte autour de toi. Rien n'est statique. Le mouvement de l'univers est ample. Seul le silence du grand mécanisme peut laisser croire que tout est pétrifié. Je ne parviens plus à lire ces derniers temps, comme si j'avais besoin de troquer mes anciens repères intellectuels contre une littérature plus vivace, plus imagée. Il n'est pas très confortable d'évoluer. Depuis que j'ai terminé l'art de la joie, tous les livres me tombent des mains. J'ai arpenté quelques musées. L'art pictural m'allège. Des couleurs et des formes, pas de texte. Je suis allé voir les nymphéas à l'orangerie hier. Cette mare au nénuphar m'a plongé dans une eau stagnante et sombre, une halte reposante. Si loin de nous. Je bois un verre à Paris-Plage avant de rejoindre des amis noceurs. La nuit sera longue. Reste concentré sur ta propre piste. Conseil d'un Sioux qui te veut du bien. Théos. Cher Théos, j'aime les nymphéas. Leur douceur sombre. J'étais dans ta casquette hier. Les vacances ont ralenti mes gestes. En même temps, elles ont restitué à mon corps la vigueur et je retrouve la précision de mes pensées. Là-bas, au pied des Pyrénées, je me suis lavé du flou, de l'à peu près. Avant de descendre vers le sud, je serrais les poings, mâchoire crispée. Je ne pouvais plus réfléchir. Tout m'incommodait, tout m'épuisait. Le travail, les amis, les plaisirs. Là-bas, mon corps a singé la maladie pour être sûr que je comprenne l'ordre qu'il m'intimait. Ralentir et contempler la mer.
J'en avais besoin. Cette mer, ce n'est que de l'eau, des centaines de milliards de litres, une vaste mare agitée par les courants. J'aime son sel sur ma langue et mes avant-bras. J'aime cette eau vivante. J'ai beaucoup nagé cette année. J'ai aussi beaucoup regardé l'eau lisse et pailletée au petit jour, les jabots blancs sous la tramontane aux heures les plus avancées. Aujourd'hui, j'ai emprunté la petite route en corniche qui descend vers Port-Bou. Dans la crique, après Cerbère, muni de palmes, j'ai parcouru le sentier sous-marin balisé contre les rochers. J'ai écarté les bras dans un banc de rouget brillant. Ils ont détalé et je les ai poursuivis un moment. J'aurais voulu sentir leurs écailles sur ma peau. Un soir, j'ai cru reconnaître ton regard dans le visage buriné d'un vieillard. Il dansait la sardane sur la grande place. Un orchestre fourni jouait sous un large auvent en forme de coquille Saint-Jacques. Il apprenait les pas aux novices, dans la ronde des enfants où je m'étais glissée. Il avait un accent transparent, pas de ces voyelles marquées du Sud. Là-bas, j'ai découvert que ce dont je voulais m'éloigner contenait toute ma joie future. Qu'un caillou rugueux et terne dans ma main renvoyait des éclats de lumière. Revenir dans ce Sud de l'enfance m'a revigorée. Ici, la lumière est plus vive, sans concession, et je me sens bien sous cet éclairage brusque et sans phare. Que fais-tu ce soir? Je t'imagine encore à Paris, peut-être sur une terrasse d'un bar de quartier où des filles, guitare en bandoulière, chantent un rock sombre et mélancolique. Je déménage bientôt. Ada. Très chère Ada, je sens que tu affûtes certains tranchants de ton caillou. Laisse aussi vivre ce qui te semble laid et rêche en toi. La vie polira ce qu'elle doit polir. Il m'arrive de te parler silencieusement en remuant les lèvres. Je me demande si tu m'entends. Je suis toujours à Paris, oui. J'ai vu une très belle exposition à la Maison européenne de la photographie. Des clichés de japonais, des visages d'amoureux, des scènes de rue dans les quartiers chauds et une série grimaçante sur Hiroshima. L'histoire n'a pas fini de passer du rire aux larmes. J'ai hâte de revoir cette femme. Pas une jeunette, pas une nymphette. Je suis sûr que tu l'aimerais, aiguillon de la jalousie mise à part. N'oublie pas de ne rien faire, de t'allonger sur ton lit, les yeux ouverts sur ton plafond. J'espère que mes prochaines lettres te parviendront après ton déménagement. Je compte sur toi pour faire suivre ton courrier à ta nouvelle adresse. Aucune main invisible s'en chargera. J'aime nos périples sans corps. Théos.
Cher Théous, ça y est, je suis dans les cartons jusqu'aux yeux. De retour à Genève, je mets ma vie en boîte. Tu connais mon sens de l'organisation. Je plie, je tasse, j'empile, je scotche, je pose des livres, des sacs dans un coin. Mon classement est anarchique, mais il est le mien. Je laisse aussi tout en plan lorsque les plaisirs m'appellent dehors. Hier soir, j'étais au bord du lac, au milieu des mouettes qui colonisent l'herbe à la fin du jour. Des aubergines marinées, des carottes, de la viande séchée et du gruyère, aussi un vin rouge frais versé dans des verres à pied. Une amie et des enfants, des devinettes loufoques, des plongeons et des brasses larges. Le luxe est dans ces instants où la lumière s'emplit de paillettes et mord chaque geste. Je sens moins ta présence. Ada. Chère Ada, ce matin, quand je me suis regardé dans le miroir de ma salle de bain, j'avais un cil sur la joue. J'ai fermé les yeux et j'ai fait semblant d'oublier de quel côté il se trouvait. J'ai fait un vœu et je me suis tapoté une pommette, la droite. Doucement, mais elle a rougi. Je ne peux pas te dire mon vœu, sinon il ne se réalisera pas. Ensuite, une douche rapide et je me suis habillé. Jean, t-shirt bleu marine. Puis j'ai invoqué Saint-Antoine de Padoue comme ma grand-mère parce que j'avais égaré mes clés et mes belles lunettes noires. Je n'ai retrouvé que les clés, mais c'était suffisant. Je me débrouille avec mes vieilles lunettes pour ma journée à l'université. J'ai repensé à la douceur de ce cil en pédalant sur mon vélo. Et j'ai pensé à tes sourcils fournis que j'ai aimé bourrifer. Je me suis demandé si la douceur avait réinvesti ta vie, si ton cœur était paisible. Je connais ces trous noirs. Je ne vais pas te rebalancer ma définition des trous noirs comme je l'ai fait un après-midi sous un soleil de plomb à Tel Aviv. Tu n'avais rien compris et ça t'avait agacé. On avait fini par s'écharper devant un plat de houmous et une shakshuka épicée. Sans vouloir prendre mon air docte, que tu détestes, j'ai envie de te dire cette chose importante. Selon Einstein, il est possible de voir les ondes lumineuses éjectées de l'autre côté du trou noir. Je connais tous les bombardements que ton cœur a essuyés. De l'autre côté du trou noir, il y a la fulgurance, l'éclat. Aie confiance et arrête avec ces peurs qui te freinent. En fin de journée, après mes cours avec les doctorants astrophysiciens, j'ai eu envie de te rendre visite. Une fois de plus, tu ne m'as pas démasqué. J'étais la petite pierre fine serrée à ton poignet, la blanche que retient un fil rose et que tu portes depuis des semaines. Je t'ai vu t'échiner à relire un rapport, faire du café avec ta nouvelle cafetière, soupirer pendant les réunions en ligne. Tu m'as mordillé et j'ai aimé. Ça te déstressait. J'ai vu tes craintes du jour. Ta manière de faire comme si de rien n'était. Théous. Théous. Ce soir, j'en ai ma claque. Ras le bol et ras la casquette. Plein le nez et les écoutilles. Je suis réduite en poudre, en miettes. Le navire prend l'eau. J'en ai marre des cartons à défaire. J'ai branché les câbles, changé de fusible, mais la fibre optique me résiste. De toutes parts, l'énergie était brouillonne aujourd'hui. Cet après-midi, je t'ai cherché dans les feuillages qui bruissent sous mes fenêtres, dans les traces blanches des avions dans le ciel. Tu n'y étais pas. Tu n'étais nulle part. C'était un jour comme ça. Un jour qui n'avait pourtant pas si mal commencé, mais a eu tôt fait de m'exaspérer. Les nuages se chargent d'or pour adoucir ma peine, mais n'y parviennent pas. Demain,
je respirerai mieux. Ada. Chère Ada, j'ai bien reçu ta lettre, écrite un jour d'exaspération profonde. Je suis certain que depuis, les choses se sont mises en place dans ton nouveau lieu de vie, et que l'or du soir qui tombe apaise ton cœur. J'ai passé le week-end dans une station balnéaire. Dans le sable, le long du rivage, j'ai vu tes traces. C'est bien les tiennes, un petit 38, avec au bout, à moitié enfoui dans le sable, un foulard rouge, comme celui que tu portes souvent. Les pas bifurquaient vers la mer et y disparaissaient. Rien de tragique. Tes petites manies pour convoquer les esprits volants. Je sais que tu aimes flotter entre ciel et mer. N'oublie pas de reprendre pied sur la terre ferme, de continuer à devenir toi, à couper, élaguer, disposer la vie autrement. Parfois, je me dis que moi aussi, je pourrais bien être écarté de ta route, mis au rebut, dans ce bel exercice de cisaille. Mais je n'y pense pas trop. J'ai oublié mon livre dans le train, Just Kids, de Patti Smith. J'en étais à la moitié, c'est frustrant. Je n'ai pas trouvé de librairie ouverte et je n'avais rien pris d'autre à lire. Mais je n'étais pas seul. Ce nouvel amour m'emplit. J'ai adoré la plage déserte, les anciennes enseignes closes, les manèges endormis, le cri des mouettes et le ciel immense qui dévore tout. Dans ces espaces vides, j'oublie mes travaux de recherche, les subventions de l'État qui ne viennent pas. Et j'avoue, je t'oublie presque. Théos. Bon, Théous, on fait quoi quand il ne reste rien? Juste des miettes de soie, un truc minimaliste, une matière noire et friable, un amas de poussière terne. Je connais ta réponse. Tu n'y es pas encore arrivé au rien. Continue. Tu peux mieux faire dans la destruction totale. Défais-toi de tout. Broie, coupe, lamine, jusqu'à ne plus être glam du tout. Vas-y, tu as de la marge. Je te connais, Théous. J'ai visité des grottes, de l'humide, du sombre, du lugubre, les gouttes poisseuses des stalactites dans ma nuque et le sol hostile, dur. J'ai vu des dessins préhistoriques, toute une jeunesse d'animaux bizarres et d'âmes grimaçantes. Tu étais pris dans ces visages et j'y étais. Pas glamour pour un sou. Avec le cœur. Ada. Chère Ada, je traverse moi aussi un ouragan intime. Tout ce que je connaissais et chérissais s'envoie dans de sombres bourrasques. Je ne sais plus à quoi m'accrocher. Je suis descendu si bas, dans des strates profondes. Un magma où les mots se dérobent. Je n'ai plus de mots pour rien. Je ne supporte plus mes amis ni ma famille. La lumière du jour me semble fade, les lectures insipides. Je suis attiré par cette femme. Je suis percuté par son regard, bouleversé par le creux de ses coudes, son rire, son sourire asymétrique. J'aime ouvrir ses jambes, goûter sa peau. J'aimerais me sentir heureux de l'aimer, mais je n'y parviens pas. Je crois que tu m'encombres. Théous. Théous, nous nous sommes éloignés. Je sais que nous n'allons plus nous aimer comme avant, que le grand tissu tendu au-dessus de ton lit n'abritera plus notre amour, que la frénésie de Barcelone te happe, que tu iras interroger les astres à Tenerife à travers l'immense télescope sans penser à moi, que tu expliqueras ton astrophysique à cette autre femme. Je suis sûre qu'elle comprendra mieux que moi.
Mais je reste la cité amie, le fanion qui indique le point de ravitaillement. Je reste le refuge chaud, le plaid de laine douce. Je suis la tisane aux bourgeons d'origan. Ada. Ada, je me souviens de notre dernière rencontre physique à Amélie-les-Bains, dans un repli des Pyrénées. Je me souviens de notre ivresse sans alcool, des chevaux qui semblaient nous connaître depuis toujours, notre ami catalan dans son épicerie japonaise au milieu de la Cerdagne, les tongs nippones, les services athées et le papier à origami dans la rocaille du sud français. Notre escapade vers l'église romane et les petites boules de métal installées par les nonnes pour éloigner la foudre. Les broussailles, le chemin escarpé. C'était beau. C'est du passé. Et j'ai aimé tout ça. Aujourd'hui, notre lien, c'est trop pour moi. Je n'en veux plus. Ton absence m'étouffe. Théos. Théos. Notre passé est un dragon qui te mange le cœur. Tu as peut-être raison de le cire. Oublions-nous. Oui, sectionnons ce lien. Mon chagrin est sans fond. Comment vivrais-je amputé de toi? Je me suis glissée à ton poignet ce soir sous le bracelet en cuir de ta montre. Sur une terrasse ombragée, je t'ai vu rire avec une femme apprêtée en buvant des cocktails forts pour oublier. Je te remercie pour tant de choses. Ta tendresse vraie, ta tristesse vraie, tes visites lumineuses, nos complicités. Tu as choisi. Je nage dans le courant, je me laisse porter, juste une impulsion des jambes et des bras de temps à autre. Je veux ressentir l'élan du cœur. Tant pis si ça remue, tant pis si c'est spumeux et que j'ai de l'eau plein la bouche. Le Rhône lave mes larmes matinales. Il en fait une eau de pluie qui l'absorbe. Les tourbillons me happent parfois tandis que je fais la brasse. Tu as choisi, mais je passe encore un peu de temps sous ton bracelet de cuir. Oh, juste un petit moment. Je traîne, je caresse ta peau, j'arpente ton corps comme un baiser lascif et invisible. Mes yeux se dessillent, les larmes ne coulent plus. Demain, tu seras loin. Tu auras roulé jusqu'à la mer. La plage sera déserte. Tu loueras un petit voilier et tu prendras le large. Tu passeras les premières vagues et tu t'éloigneras du littoral. Ce sera bien d'être sans moi, tu verras. Un allègement, un nouveau souffle. Le vent dans la voile et le clapotis de l'eau quand tu prends de la vitesse. Tu apercevras de larges poissons frayants dans la transparence, aussi des méduses belles et effrayantes. Je te manquerai. Je ne serai pas loin. Je penserai à toi. Ada.
Merci beaucoup alors pour votre écoute et merci au Bain des Paquis pour leur accueil. Francesco, je ne sais pas si tu veux dire quelque chose. Non, simplement c'était un plaisir de jouer en écoutant cet échange qui est très inspiré et inspirant, aussi pour la musique, je dois dire. Et puis simplement, c'est super d'avoir un chouette public chaleureux. Puis je crois qu'il y a même quelque chose prévu après, un petit apéro, non? Juste ici. On vous attend tous du côté de la buvette, de l'autre côté de la buvette. En fait. Voilà. Mais on vous montrera. Merci beaucoup à notre Jeff qui est là et nous a enregistré. Vous avez des questions peut-être, hein?